Zaj dab neeg no muaj lub npe hais tias Xwm Tub Nkeeg tau ua huab tais. Yav ntuj puag thaum ub, lub ntuj tsiv lub teb raug, neeg ntiaj teb thiab neeg qaum ntuj tseem mus los sib xyuas tau. Neeg qaum ntuj yuav los rau ntiaj teb los yooj yim, yuav los tom neeg ntiaj teb mus kho neeg qaum ntuj los yog nce mus saum ntuj los kuj yooj yim thiab, ib yam nkaus li niaj hnub nim no peb mus rau teb chaws Amelikas ntag na. Lawv visa ces mus tau ib ob hnub rov qab los, ib ob hnub rov qab los. Yog li ntawd nyob rau tiam ntawd cov neeg qaum ntuj lawv xav los tos neeg ntiaj teb mus saib mus xyuas los yog mus ua ub ua no rov qab los. Tshwj xeeb tshaj plaws yog cov zaj tshoob txiv xaiv, cov txawj txawj tshuab qeej, txawj txawj hais kwv txhiaj, lawv nyiam tos mus rau qaum ntuj heev. Tsis tag li ntawd nyob rau tiam no tib neeg los yog nyob rau hauv ntiaj teb, lawv tsis tau ua neeb ua yaig, tsis paub ua khawv koob, tsis paub ua ub ua no, rau qhov nyob rau tiam ntawd muaj mob muaj nkeeg hu ntuj qaws, ces ib ntsis ces ntuj yeej tso tub mab tub qhe nqis los rau saib ntiaj teb hais tias yog tim li cas, tim tsav twg mob tsav twg. Ib qho tshwj xeeb tshaj plaws yog thaum hu Yawm Xob, Hmoob mas pheej nyiam nyiam ua neeb niaj hnub nim no hais tias Yawm Xob nres nroos, nqis nroos los saib luag ntsuj tub ntsuj ntxhais saib yog tim ntsuj los yog tim hlauv no ces nyob rau tiam ntawd lub no mas lawv hu mas Yawm Xob los yog los tiag tiag na. Hu kiag tib pliag ntshis xwb ces yeej los tub ntxoov nyos los, ces yeej los saib plhws kiag tias yog mob li cas li cas ces yeej piav tau qhia tau ces lawv mam rov qab, lawv kho tag, lawv mam rov qab lawm. Yog li no Xwm yog ib tug tub tub nkeeg tshaj plaws. Ces Xwm mus yuav tau ib tug xeev laus nkawd tus ntxhais lauj. Xwm tub tub nkeeg tab sis nws kuj muaj zoo tswv yim thiab mus ntxias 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 tau xeev laus nkawd tus ntxhais. Xeev laus lawv lub zos ntawd los txom txom nyem hluas nraug thiab, lawv tib cuab xeem Yaj li lawv xeem Yaj nkaus nkaus xwb. Ces tus tub hluas twg los yog Hmoob Yaj, tub hluas twg los yog Hmoob Yaj, rau qhov tiam neej ntawd mas peb Hmoob mas yus mus nyob rau ib ces kaum roob los yog ib ces kaum hav twg mas feem ntau pheej yog mus caum kwv caum tij thiab yus tsis xav mus poog luag lwm haiv neeg. Ua ua plaub ua ntug ces yus los nyob yus ib cuab ib yig los yog yus ib pab kwv tij yus nyob yus ib lub nyuag kaum roob li kaum tawm yim xwb. Ces Xwm yog ib niag me nyuam tub tub nkeeg me nyuam ntsuag, lawv tias ntsuag plab hlob ntsuag plab hlob, tub los tub nkeeg, ho plab los plab hlob thiab lauj. Ces ntsuag txawm los khiav los nyob ze ze rau ntawm xeev laus lawv lub zos. Ces xeev laus tus ntxhais txom txom nyem hluas nraug lauj, ntshaw ntshaw txiv twb 20 xyoo lawm, tug pob tw mas tiaj ntees lauj, ncej qab mas kheej loo toos xwb, tug lawv hais tias tsw zis laus ntxiag, tsw ples muv ntxiag xwb, yeej tsis muaj tus hluas nraug chwv li lauj. Ces Xwm txawm tuaj tham ces niag ntxhais ntawd nyiam nyiam Xwm lauj, ces txawm yuav Xwm lawm. Tab sis tub tub nkeeg tsis ua dab tsi li lauj. Nyob rau ntawm lawv lub zos nyob nram qab zog kiag muaj ib tug dej loj pas dej ntws si rau puag nram ub lawm. Tab sis mas Xwm yeej tsis muaj cuab kav yuav mus rau ntxuav tes ntxuav taw da dej rau nrad li, tus niag ceb muag zees, quav muag mas ncw hnav qaub ncaug nrog zeg rau ub rau no, tes taw mas hnav khawm mas lub siab lub qis khaub ncaws yeej tsis ntxhua, tub tsw qaib hlab ntxiag xwb. Ces nkawd txom txom nyem thiab lauj, ces niam tais cem cem vauv Xwm thiab niam Xwm nkawd. Ces niam tais thiab yawm txiv nkawd thiaj li hais tias, Maiv, vauv neb tub nkeeg dhau hwv lawm, neb ua dab tsi los tsis tau. Tuaj, kuv muaj ib tug tshis rau vauv coj mus ua luam, chiv peev huam yuaj, chiv peev khwv nyiaj. Ces nkawd mus tau niam tais, niam tais muab tau ib niag tshis, ib niag laug tshis lauj rau Xwm nkawd kom nkawd coj los mus chiv peev yug, kom tau qoob tau los yug, kom tau noob tsiaj noob txhu muag, kom tau nyiaj, thiab seb puas txawj ua lag luam kom muab tus me es ntawd coj mus chiv peev no ces niam Xwm txawm hais tias, Koj txiv, wb los txom nyem tag npaum no, koj cab niag me es no coj mus muag rau tom Suav es seb puas tau ob peb qho nyiaj ob peb kis nyiaj coj los wb chiv peev ua luam. Xwm kuj tias, Ua li los ua li. Khi hlua rau ob niag kub, niag laug me es tus noob qes dawb vias, lub txwv mas ntev ncuv, ob tug kub mas nkaug zim xwb, ua nreej rees xwb. Cab mus lauj, me es mas cab kub mas cab tawv tawv tsawv os. Cab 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 mus ib hnub, txog tim ntug zos tom ntej xwb pom pab niag maum me es tod tseem tshov tshov ces Xwm niag me es cia li mus tshov lawv niag maum me es lauj, mus caum lawv niag me es tshov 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 nce toj nqi hav hi hi he he, hi hi he he, hi he he rau ub rau no, tsis mus li lauj. Ces Xwm cia li mus zov niag me es sib tshov nkees thiab ces tab tom mus zaum saib me es sib tshov, luag tsheej niag suab qw tsheej niag suab. Tus twg niag laug me es nce kiag rau niag maum me es mas qw ib suab nrov nrov npua teg ntaus taws. Ces ib hnub tsaus ntuj nkees thiab tas tseeb, tshaib plab thiab muab me es tua. Ces Xwm muab me es tua tuag, muab ci nqaij ziab nqaij qha ib hmos tom ntug zos. Ces muab ob niag tawv coj los ua ib lub niag nruas me ais, nruas nplog khuam ntawm tav, khob no poob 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 no. Muab ob niag uas tawv ziab ziab qhuav coj los khob li ntawd ua cov nqaij qha. Ces muab nqaij noj tag, me ntsis me ntsis tsau plab lawm ntag lauj, ces kaj ntug tag kis lauj rov qab los tsev. Los txog ntawm poj niam, poj niam, ua cas koj mus muag me es muag tshis es tam sim rov qab los lawm? Ces Xwm dag zog, koj niam, sim neej no lub nruas no mas leej tshaj plaws kiag li. Suav tuaj ua luam ces kuv nqa mus, kuv coj kuv tus me es mus txog tom kev ces Suav lub nruas no leej tsis leej, Suav pauv kuv tus me es ces kuv pauv kiag lawm ntag. Niag poj niam tias, koj lub nruas kav leej li cas na? Koj paub tias tus me es kim li kim, niam nkawd muab wb coj mus ua luam, koj coj mus pauv lub nruas xwb. Thaum tias koj niam txhob hais li koj, lub nruas no mas yus khob mas dab tsi pawv dab tsi ploj, xav paub dab tsi los khob paub tag nrho li ho koj niam ho. Niag poj niam muab cem cem npau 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 npau, ces niam khiav pem niam tais. Niam khiav mus qhia niam tais nkawd ces thaub khiav khiav mus nyob ntawm qaum tsev mloog. Niag poj niam khiav khiav mus txog niam tais, niag poj niam quaj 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 rau niam tais thiab yawm txiv, niam thiab txiv, nej niag vauv dev vauv Xwm Tub Nkeeg ntawd, kuv kom nws coj tus me es mus muag es tau nyiaj los ua lag ua luam na, muab coj pauv Suav lub niag nruas khob pub paub pub paub tom tsev xwb os. Ces niag niam cem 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 cem, ces Xwm twb mus mloog pem qaum tsev lawm. Ces niam Xwm rov qab los tsev no ces Xwm twb khiav ceev ceev los tom tsev, los nyob kiag tom tsev, hauv luam yeeb puj pauj puj pauj tom ntag lauj. Ces niam Xwm los txog ntua quaj quaj ces thaub txawm muab lub niag nruas rov qab coj los khob poob poob, ua, koj niam, koj txawm siv mus cem kuv rau niam tais lawm los puas yog? Niag poj niam tias dag li koj, luag niam tau tau piav na. Thaub rov qab khob peb teg, poob poob poob. Thaub tias ne, koj twb mus quaj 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 rau niam tais lawv hais tias kuv mas kuv niam muab tus me es coj mus pauv lub niag nruas xwb no ne, kuv tsis coj mus muag no, koj twb quaj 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 niam tais twb muab koj cem cem koj thiaj rov qab los ne. Niag poj niam ntsiag zog cas leej diam ne. Poj niam khiav khiav rov qab mus tom niam tais, thaub kuj khiav khiav rov qab mus nyob pem qaum tsev mloog ntag lauj. Niag ntxhais mus txog ntua tom niam tais xwb, niag ntxhais txawm sib tias niam, hais mas hais li leej kawg ho, koj saib kuv tuaj qhia neb no tag na, kuv mus txog tom tsev na, vauv khob vauv twb paub tag tiag. Niag niam tias puas tiag mas tiag lauj, leej kawg. Niag niam thiab niag maiv nkawd, niag uas niam tias yog li wb mus saib soj. No ces nkawd sawv tsees los ces thaub khiav khiav rov qab los tom tsev. Los txog tom tsev los hauv luam yeeb ncho pa pauj pauv ntawm ntug cub lub niag nruas ntxeev tiaj kus. Niam tais tuaj txog, thaub tias ua niam tuaj los? Niam kuj tias tuaj mas vauv. Teb tus npau taws vog ntawd. Niam tais los zaum tug di ncauj ntxeev lees ple lawm ntawm ib sab ntug cub. Xwm no ho hauv luam yeeb, yeeb thooj dhub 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 tag. Muab lub niag nruas coj los khob poob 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 peb teg. Xwm tias, koj niam, koj mus qhia niam tais sab puas yog? Kuv khob tag koj rov qab mus qhia niam tais, niam tais twb muaj siab niam tais thiaj tuaj ne puas yog? Yus leej kawg li, thooj raws nraim li ntag lauj. Niam tais ub, cas yog kiag li uas me maiv hais ntag lauj, vauv txawm sib paub tag ntag. Niam tais, vauv koj twb paub ntag. Vauv tias niam paub tiag lauj, maiv twb tuaj qhia koj ne, koj thiaj tuaj ne puas yog? Ub, leej heev lauj. Yog li no ntiaj toj qaum peb lauj, cav nrhav nrhw ces lub ntiaj teb paub hais tias Xwm lub nruas ntawd leej leej lauj. Ces muaj ib hnub Xeeb Laus qaum zos tus nyuj pawv lauj, tus nyuj txho pawv lawm. Ces nrhiav txog qhov twg los nrhiav tsis tau, nkees nrhiav thiab ntag lauj. Ces txawm tuaj ntawm Xwm hais tias, Xwm, Hnov hais tias koj lub nruas mas leej heev no, koj sim khob nrhiav seb kuv tus nyuj rau qhov twg lawm. Pawv tau peb hnub peb hmo no, kuv tus nyuj ntawd yog nyuj niam tais phij cuam rau kuv poj niam ho. Pawv lawm mas kuv khuv xim kawg, koj pab khob seb nyob qhov twg. Yog khob tau kuv muab ob choj nyiaj koj, khob tsis tau mas koj tuag kiag na. Xeev Laus quas zom ua tawv tawv rau Xwm lauj. Ces Xwm tuag lauj, txoj kev muaj plhua. Lub niag nruas no twb tsis niam leej yus khob yus dag xwb, zaum no yuav ua cas lauj? Xeev Laus siv txoj maj tab kas tua neeg pov tseg xwb, tuag lauj, tsis pom ces kawg tuag lauj. Zaum no thiaj cas yeej paub hais tias nrhiav tsis tau, ces kawg tuag. Pheej hmoo tuag tab sis mas li cas los thov sij hawm. Xwm kuj hais li no, Xeev Laus, koj tuaj ncaj lub sij hawm uas tsis zoo caij tsis zoo nyas lawm mas ua no na, thov sij hawm me ntsis es tav su rau yav tsaus ntuj ntawd na. Es yog tias kuv khob tau li cas lauj no ces kuv mam li khiav tuaj hais koj, koj mam li mus nrhiav seb puas yog li cas los puas koj mam qab tuaj ntsib kuv yav tsaus ntuj na. Xeev Laus kuj ua li ntawd na. Yog koj nrhiav tau no ces ob choj nyiaj rau koj, yog koj nrhiav tsis tau lauj no ces caj dab tu. Rau qhov hais tias Xwm mas tub tub nkeeg ces leej twg los yeej ntxub Xeev Laus tau los thaum los lawv siv maj tab kas tua pov tseg xwb. Ces Xwm noj tshais tag nrho ntim su zias lauj, nqa kiag rab txuas ntawm tes ces khiav ncig cov roob cov hav lauj, pliag lub roob pliag lub hav pliag lub dawm pliag lub txoj qaum roob pliag lub ntav toj lauj, mus txog pem tim lub niag hauv paus xyoob tim ntav toj. Ces niag nyuj txhos daig hlua pog tid lauj. Yawg saib tsuag tsuag tag nrho lub tswb kuj yog, tus kub kuj yog, pob ntseg kuj txiav li hais tus nyuj txhos ntag lauj. Ces yawg los txog ntua tsev ces yawg tsaus ntuj, tab tom yuav luag tsaus ntuj qab nce cov pw zom zaws. Yawg mus hu kiag Xeev Laus tuaj txog ntua. Xeev Laus, tuaj, tsam no zoo caij lawm lauj. Ces Xeev Laus tuaj txog hauv lub yeeb puj pauj ntag. Xeev Laus mas piav yeev xwb ntag, ntaus koj lub nruas tsuag tsuag seb kuv tus nyuj nyob qhov twg na, has kuv tus nyuj yuav tuag lawm, tsam tub sab muab nyiag lawm na. Xwm kuj tias, Xeev Laus siab ntev mas haus lwm yeeb pas puav rau mas huam lwm yeeb tas npaum. Xwm haus tsuag tsuag ob peb kab lawm yeeb muab lub niag nruas coj ntaus poob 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 peb teg coj los mloog mloog tag. Ua cas tsis tshua leej tsis tshua paub thiab ne, yog ua cas ntshe nyob deb lawm, nyob tej qhov npo lawm as. Xeev Laus rov qab, ncaj ces ncaj, twb tsis ncaj koj tus Xwm ko siav tu hnub no na. Luag nyuj nyav, Xwm luag nyuj nyav rov qab muab khob poob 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 peb teg coj los mloog mloog tag. Xwm tias, Xeev Laus na, raws li lub nruas no qhia kuv mas koj tus nyuj mas mus daig pem ib lub hauv paus xyoob pem ib ntas toj sub lauj, rau kuv mloog na. Xeev Laus tias, pom tiag mas, tiag tiag lauj, kuv mloog kiag no mas koj nyob kiag ntawm lub tsob qab xyoob, daig hlua ntawm qab xyoob lawm ntag, mas tsis paub hais tias xyov qhov no mas koj puas tau mus txog los tsis tau mus txog. Tab sis tag kis koj ncaj qha lawm pem tim dawm qab tsuas daj es lawm ntam ntav toj uas tsob ntoo vaj khaum na, es muaj ib tsob xyoob, koj mus saib kiag hauv qab xyoob seb puas yog daig hlua hauv. Yog hais tias lub nruas no tsis dag kuv mas yog xwb lauj. Xeev Laus kuj, ua li kuj ua li, yog koj tus Xwm koj tseem dag kuv mus pog tim qab tsuas tid los txog tsis pom thiab mas koj tuag kiag ntag na. Thaum kuj ua li ntawd ntag, rau qhov thaum mus txog mas thaum twb muab hlua kho khi kho khov zog kom niag nyuj txhob khiav lawm. Tag kis Xeev Laus qaum zos cuab tib ntxov ntim su ib tav su ti nkaus puag tim qab tsuas daj qab vaj khaum tsob niag xyoob ntawd, saib nram qab xyoob, ub, niag nyuj txhos daig ntawd tiag lauj, tsw nkiv nkhaub nkiv nkhaub nkiv nkhaub ntawd, ob leej kawg tiag. Ces poob ob choj nyiaj dawb dawb rau Xwm lauj, cav mus thoob ntiaj tog qaum pes os, qab zej hauv zos los paub txhij os, qaum zos los paub txhua lauj. Ces Xwm lub me npe nrov doog diaj mus rau ntuj Suav teb tom taug tshab plaws rau pog av li Suav teb chaws lauj. Ces yawm los pav Suav muaj nyiaj heev lawm. Nyob rau ntiaj teb no mas Suav yog ib tug uas muaj hwj xyeej thiab paub mem toj, paub ub paub no, paub dab txhij paub dab txhua. Suav yog ib tug heev tshaj plaws lawm. Ces yog li ntawd Xwm lub me moo nrov mus txog pog tom los pav Suav hais tias Xwm mas tseem khob koom poom los yog khob nruas leej heev, ua dab tsi los paub tag thiab lauj no ces los pav Suav tsis txaus siab ntawd. Nyob rau tiam ntawd mas leej twg nrov tshaj mas yuav tsum sib tw tswv yim, leej twg yog hais tias tsis nrov mas tua pov tseg, leej twg yog tsis heev mas tua pov tseg, leej twg tsis keej mas tua pov tseg. Ces yog li ntawd yawm suav ntawd thiaj li tshaj xov nraws thiab txib kiag tub mab tub qhe, thauj kiag plaub hub nyiaj, plaub hub kub, plaub hub tooj, plaub hub txhua, tuaj mus twv teeb meem los yog hais tias sib tw nrog tus Xwm seb Xwm puas yeej. Yog Xwm yeej no ces plaub hub nyiaj, plaub hub kub, plaub hub tooj, plaub hub txhua mauj kiag rau Xwm ntag. Yog hais tias Xwm swb Xwm dag xwb no ces tua pov tseg thiaj tsis pub tshaj li los pas suav. No ces lawv tshaj xov nraws tuaj rau yawg Xwm lauj, yuav tuaj twv lauj, sib tw nrog yawg Xwm no ces yawg Xwm ces xav zaj ntuj los xu luaj nyuj, xav luaj zeb los xu luaj tev, ua zaj twg los ua tsis tau tag li lauj. Xav tias yuav qhia poj niam los yus niag dag xwb, ntshe poj niam yuav paub yus lub niag qe lwj qe qias neeg qe dag. Tsis qhia los tswv yim twm tag ces ab zaum no ntuj kawg xu ze tej kawg xu ntoos li cas los yuav tuag ces ua ib siab tso tuag hnub no thiab tuag tag kis yeem tuag tag kis lauj. No ces Xwm mus txua tau ib lub niag nruas loj luaj nkaus lub niag kav tham. Ces Xwm muab ua zoo zoo ces Xwm hais rau Xwm poj niam hais tias, na, koj niam na, zaum no kuv yuav mus khwv nyiaj na, mas kuv yuav mus deb heev. Poj niam tias, koj yuav mus lawm qhov twg mas? Kuv tsis paub hais tias ua lag ua luam yuav mus rau qhov twg thiaj li tau noj tau nyiaj, ces tam sim no ces kuv ywj na. Koj muab me ntsis mov noj ntim rau hauv lub nruas no rau kuv nqa, hauv lub nruas no kuv nqa rab riam thiab, ces koj muab nplaum zoo zoo, koj muab dov rau lawm nram dej nram qab zog nrad ntag na. Nyob rau nram Xwm lub qab zog muaj ib tug dej loj npaum nkaus li dej Nab Ngwb thiab ntag. Ces Xwm hais rau Xwm poj niam hais tias, koj muab kuv dov lawm nrad, kuv yuav mus khwv nyiaj lawm puag nram qab teb, puag nrog puag qab ntuj qab zej hauv zos qab ntuj qaum teb. Tso yog hais tias mus pom kuv rov qab los no ces txhais tau hais tias kuv mus khwv tau nyiaj tau txiaj, kuv yuav rov qab los ua koj ib tug zoo txiv. Ho yog hais tias ntuj peb niaj av peb xyoo tsis pom kuv los lawm lauj no ces koj ua ib siab mus nrhiav txiv tshiab nawb mog. Tsis yog kuv txoj hmoo tsis muaj, khwv tsis tau nyiaj tsis tau txiaj, kuv yuav tsis rov qab los lawm. No ces niam Xwm kuj quaj quaj thiab. Ces muab Xwm ntim kiag rau hauv lub niag nruas lauj, nplaum zoo zoo, muab quav ciab coj los nplaum zoo zoo rau, ces yeej muab riam thiab muab me ntsis mov rau Xwm noj tib si lawm thiab ntag, nqa tib si thiab ntag, nqa rab riam txib rawv ntawm duav. Niam Xwm muab nplaum zoo zoo ces nrov kig kloog kig kloog kig kloog ces nrov plog rau niag dej lauj. Dej ces sib nphoo pes ntxuas ho ntws ceev li ceev plig plig plog plog ces tsuas pom hais paj paws ntso lub zeb paj paws nro lub ntxhee xwb lauj, rau puag nram qab zog ploj ntais lauj. Ces nyob tus dej ntawd mas loj ces muaj ib lub pas nyob puag nram ub deb thiab na. Ces tus dej ntawd mas nkhaus nkhaus ces muaj lub pas puag nram ub ces mus teeg ces kiv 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 ces nyob rau lub pas ntawd mas dej ntws ntaus los mus ntaus yim rau puag tim ntug, mas mam ho tawm los mus lawm. Ces yog li ntawd Suav los pav tso cov tub txib tuaj mus sib tw nrog Xwm ntag lauj. Ces lawv caij nkoj tuaj txog, nrov nrov nkoj tuaj txog rau ntawm lub pas dej ntawd, ces Xwm lub nruas, lub nruas uas Xwm nyob rau hauv ces dej muab ntaus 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 ploj puag tim hav khaub lawm, ces ze ze tim ntug lawm lauj, ces ploj puag tid lawm ces pheej yoj yawg yiag yoj yawg yiag, yuav ntab tsis ntab yuav tog tsis tog puag tim hav khaub. Ces los pav Suav cov tub mab tub qhe caij nkoj tuaj txog ntawd ces txawm ntsiag ntawd txawm sib tham sib sab laj tswv yim zom zaws ntag lauj. Sib hais lus zom zaws ces Xwm txawm tias leej twg hais lus ne, sim tho qhov me me xauj soj. No ces Xwm muab riam tho lub niag nruas me me xauj pom kev, ub, yog Suav caij nkoj tuaj txog ntawd lawm tiag lauj. Pab no yog pab yuav tuaj sib tw nrog kuv ntag lauj. No ces tsheej tsheej tsheej, ntshai heev lauj. Mloog zoo zoo seb yog lawv hais dab tsi, yus tug txiv neej yawg siab tawv qhawv ntag, hais no thiab ntag lauj. Ces lawv txawm sib sab laj hais li no, ua li no na, tus Xwm ntawd mas keej heev, yog li ntawd peb yuav muab cov hub nyiaj hub kub thiab cov txwm nyiaj txwm kub no sib txauv, muab lub txwm kub ntim txhua, ho muab cov kub coj mus ntim rau lub txwm tooj, ces muab cov uas tooj coj los mus ntim rau lub txwm nyiaj, muab cov nyiaj ntim rau lub txwm txhua. No ces lawv ntim zoj zeeg tau tag nrho lauj. No ces lawv caij nkoj nrov les tuaj mus lawm ces Xwm xav zoj tas tseeb yog ib tug txiv neej yawg cia li yuav tuag yooj yim rau tej nyuag no. Ua dev tas npaum no tsis lam yooj yim tuag kiag, tug txiv neej yawg hwj txwv kom nyos li no yuav tuag yooj yim tsis tau. Muab riam hlais kiag lub niag nruas to tag nrho ua luam dej plig plog ti nkaus tim ntug. Ces nws khiav ceeb ceeb saum nqhuab los, saum nqhuab los kev lav lawm mas nrawm os, ho los nruab dej los mus nkhaus nkhaus dej ntws ntws nqis hav ces cov niag tub mab tub qhe ntawd tuaj tau qeeb lauj. Ces nws paj paws ntso los ti nkaus pem tsev tib pliag ntshis xwb ti nkaus pem tsev, muab hais txog nyuam qhuav mus tau ob nyuag hmo xwb. Niam Xwm txawm siv pom paj paws ntso los txog ntua, koj txiv, txawm koj txawm siv los lawm na, koj niam, ib sim neej na, kuv yuav tsis lam tuag yooj yooj yim kiag. Ua ib tug txiv neej yawg nyob lawm yuav khwv noj khwv haus khov kho, ciaj twb ciaj tuag twb tuag ruaj li zeb khov li tsua ntag. Txo kiag lub nruas tim phab ntsa los, nyob kiag ntawm ntug cub, coj los txawb ntawd hau lub yeeb yog pa pub pauv ntag lauj. Nyuam qhuav haus kiag ib kab lub yeeb tag nrho xwb nkoj nrov les tuaj nram qab tsib taug nres kiag nrad lawm ntag lauj. Ces Xwm paub kiag tias yog lawm lauj. Xwb lawv txawm siv noog moo nraws nram qab zog los hais tias Xwm lub tsev lub twg no ces lawv tawm tes zom zaws rau pem Xwm ntag lauj. Lawv nkag no plaub tug suav plaub hau mas ntev ti nkaus puag qhov raws ho txib ntaj mas ntoo kaus mom lev hlab liab hlab ntsuav xwb lauj. Hwj txwv mas kom nyos xwb ntag. Los txog nkag kiag rau hauv tsev. Xwm, koj puas yog Xwm? Xwm kuj tias yog, kuv yog Xwm ntag, muaj dab tsi? Hais lub yeeb ncho pa puj paus tsis quav ntsej hlo ntawm ntug cub, twb tsis ntsia ntsia lawv hlo. Ces lawv hais tias hnov lub moo tshaj txo nraws tom ntuj Suav tom no tuaj mus ti nkaus peb Suav teb. Peb tus thawj coj tsis txaus siab, yuav kom peb tuaj tsib tw tswv yim rau koj ntag. Yog hais tias koj yeej plaub hub nyiaj plaub hub kub, plaub hub tooj plaub hub txhuas muaj rau koj tag nrho. Yog hais tias koj twv tsis tau, txiav caj dab pov tseg. Xwm kuj hais tias tsis muaj npaum pob, kuv niag tub lag tub nplog hauv luam yeeb ntawm no twb tsis khoom ruaj muag, kuv niam npaum nej hais na. Lawv rho loo ntag, koj yuav twv los tsis twv? Yog koj twv ces koj siav ntev zog, yog koj tsis twv koj caj dab poob tam sim no rau ntawm hav tshauv no ntag. No ces yuav twv los kuj sis twv, nqa nej cov twv txiaj los pem no. No lawv mus tsaws tsuag tsuag plaub hub nyiaj plaub hub kub plaub hub tooj plaub hub txhuas los no pib poog.